Bula, i Tavua, we love Today FM. Today FM rocks. Today's hit music on Today FM. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Ciqoma na matabose ni Legal Practitioners Unit eso na ripote me baleta eso na loya era sega ni dau dina ena nodra veiqaravi. Tukuna na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ni cakacaka vaka oqo e sega ni vinaka me vaka ni ra vakararavi na lewe ni vanua vei ira na loya ena vuku ni veika vakalawa. Tukuna o Bainimarama ni na tomana tiko ga na matanitu na kena vakarautaki na veiqaravi vinaka vakalawa vei ira na lewe ni vanua era gadreva na veivuke ena tikina oqo. E tomani na dabe ni palimedi ena mataka edaidai, dina mada ga ni ratou sega ni tiko na lewe ni to ni veisaqa. Ena siga enanoa, eratou a gole tani mai ena dabe ni palimedi na lewe ni to ni veisaqa oqo ena nodratou vakaraitaki kudru me baleta na vakatutu a kauta cake na lewe ni to ni veisaqa Viliame Gavoka, ka vakatututaka na kena dikevi tale mada na project ni keli i Autalei, ka vakayacori tiko ena gusu ni uciwai e Sigatoka. A sega ni vakadonuya na sipika ni bose lawa na vakatutu oqo, me vaka ni sega ni tiko kina na veika e gadrevi ena kena laveti cake e dua na vakatutu ena loma ni palimedi. Tukuna na lewe ni to ni veisaqa Lynda Tabuya ni nodratou lesu tale mai ena loma ni palimedi ena vakatau ena nona na volavola lesu yani na sipika ni bose lawa ena kena vakamatatataki se cava e leqa ena vakatutu oya. Ia eratou a gole na lewe ni to ni veisaqa ki Sigatoka nikua ena kena laki sikovi na vanua e vakayacori tiko kina na cakacaka kei ira na itaukei ni qele. E curu tiko ena gauna oqo ena valenibula levu e Suva e dua na gone tagane yabaki 9. Vakaraitaka na minisita ni bula, vuniwai Ifereimi Waqainabete, ni oqo e tiki ni tuvatuva ni ministry me vaka ni a via tauvimate ka dikevi vakavuniwai me vaka ni a lako curuma mai na vanua o Singapore ni bera ni gole mai ki na noda vanua. Na gone oqo e yaco mai ena rara ni waqavuka mai Nadi ena Siga Tabu. Ratou vakadikevi vakavuniwai ka sega ni dua na tauvimate e laurai vei ratou. Sa kau me laki vakadikevi na nona dra na gone oqo. Ki na qito, veivakaroti na matabose ni soka ena noda vanua vei ira na dau ni sarasara ni rawa mera na vakatabui na sarava na qito kevaka e sega ni taucoko na nodra itovo ena gauna ni sara qito. Oqo e salamuri tiko ga e dua na dau ni veitokoni ni timi ni Nadi ka vakarerea e dua na dau ni vakatagisici ena sota kei Rewa ena Vodafone Premier League ena mua ni macawa. Oqo sa ikarua ni dau ni vakatagisici e yaco vua na itovo oqo ena macawa sa oti. Tukuna na matabose ni soka ni na yadrava matua na tikina oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.